国际机场。为了您的安全，在安全带灯号尚未熄灭之前，请您继续留在座位并系住安全带。现在开始，您可以使用行动电话的通讯功能。提醒您，在您打开上方行李箱时，请小心开启，避免行李滑落。下机时，请记得您的随身行李。感谢您搭乘新航空班机，我们期待能够在您为您服务，谢谢。Hello everyone, we have landed at Taiwan Tao International Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. From now on, you may use the transmitting functions of your cell phone. May we remind you, please take care when opening the obey compartment to avoid items falling out. And make sure to take all of your personal belongings with you when you depart. Thank you for flying with Star Alliance Airlines. It has been our pleasure serving you today, and we hope to see you again soon. Thank you. 这边您在一到离港到国际机场，表定安全听好要本天气天气，请继续留到正午好好安全座。你即摆开始，你会当使用移动电话，但是你伫拍飞机上，你休息爱注意安全。搭飞机时阵，请记得礼仪。感谢您来坐新航空的班机，期待前景会当收到幸福。感謝。皆様、当機は台湾桃園国際空港に着陸いたしました。安全のため、ベルト着用サインが消えるまでシートベルトを締めのままお待ちください。おへの物入れを開けになる際は、中の電荷が滑り出る恐れがございますので、十分お気をつけください。ただいまより電波発電式機をご使用いただけます。お降りの際はお忘れ物がないようご注意ください。皆様のまたのご搭乗を機長をはじめ乗務員一同心よりお待ちしております。本日はスターラック航空をご利用いただきまして誠にありがとうございました。